Bugün sizlerle beraber slime yapacağız. Bakalım nasıl olacak? Malzemeler arkadaşlar. Polymer slime yapacağız. Nasıl özel bir malzeme. Ayrıca burada borax suyumuz var. Belki ilave edeceğiz. Simimiz var. Belki koyabiliriz. Burada boraksımız var. Arkadaşlar biz önceden buraya ne yazık ki borak olmasın diye koyduk buraya boraks. Yine de sizin ne yapacağınızı söyleyelim. Hem çay kaşığı kadar boraks koyuyoruz bir suya. Bu eriyene kadar da karıştırıyoruz. Tam erimemiş arkadaşlar. Biz o yüzden biraz daha karıştıralım. Karıştırmaya devam ediyorum. Bu yeterli herhalde arkadaşlar. Bakmaya devam ediyorum. Ben bir su bardağı kadar döküyormuşuz. Yani bir su bardağı vardı diye ümit ediyorum buradan. Ben de. Hepsini dökeceğim. Bunun kadar bir şey var. Hepsini döktük. Aynen sürekli hepsini döküyoruz. Burada pirit gibi. Hayır, pirinç gibi biz bunu yağmurla videodan önce ellemiştik şöyle Şöyle arkadaşlar. gösterelim. Pirinç böyle sıvı pirinç. Sıvı uhu bile denilebilir yani. O da yeter arkadaşlar. Garip bir şey. Ben iyice bir bitirmeye çalışıyorum. Ben de o sırada boraksı yapıyorum. Sonundakiler pek erimemiş. Neyse bunlar daha bayağı damlayacak. Ses çıkarsa özür dilerim. Tamam yeter. Şimdi bunu ilave edelim. Kaşığa. Böyle yağlı kağıdın üzerinde yapmayı tercih ettik. Çok böyle buralar bozulmasın. İçimiz sırasıyla karıştıracağız. Olmaya başlıyor. Olmaya başladı. Ben karıştırıyorum. Suyumuz çok gelmesin de. Daha önce arkadaşlar öyle bir şey oldu bizde de. Bir videomuz hatta arkadaşlar siz de izlemişsinizdir umarım. Çok güzel. Başka bir slime videomuzda. Arkadaşlar birazcık Şu böyle fazla. gördüğünüz bir slime. Ama hala ucuk ucuk. Evet suyu var şunun bayağı. Katılaşıyor. Birazcık fazla su katmışız arkadaşlar biz galiba bunun içine. İçine bir su bardağı yazıyordu. Ama su Burada bir su bardağı yaptık. Ne yapalım? ama arttı yani su bayağı. Ben de elime almak Doğru istiyorum. değil mi? Sen bak. Oo bayağı sulu olmuş arkadaşlar. Şöyle sıvayalım. Oo hala. Kaşık düştü ya. Kaşık düştü. Her videomda niye olmak zorunda bu? Her videoda oluyor mu? Neredeyse. Elle karıştıralım. Of arkadaşlar bayağı cıvık. Ama ele Çok yapışmıyor. güzel. Çok güzel arkadaşlar. Şeffaf polimer bir Ay slime. çok güzel. Ben de elime alacağım. Ay. Arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi hoş bir şey. Neyse yani bırak karışmaya devam edelim ayrılmasınlar. Dur birleştirelim. Arkadaşlar bayağı güzel oluyor. Size göstermek isteriz. Gösterelim hemen. Bu da video kamerayı çeken Tuncay amca. Yani babam. Anlamayabilirsiniz oturunca. Anlamak. Ay, çok güzel ya. Az daha çok az Bak daha bırak. şuraları şöyle Buna da bırak ilave etsek mi? Çok sıvı oldu. Tamam. Mini var. Ama borakslı su ilave edelim ne olur Bence ne de. olmaz. Burada boraks suyumuz var. İşe yaradı ilk defa. Mesela birkaç damla kadar döktüm ben. Tamam devam edelim karıştırmaya. Şu an karıştırıyoruz. Bekletince bayağı bildiğin slime oluyor. Evet arkadaşlar Şu sular su yine olmasa öldürüyor. falan olmayacak. Arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar oluyor acayip mutluyum. Almak istiyorum. Ben de alacağım. Tamam. Hem de oynayacağım hatta. Çünkü arkadaşlar ben bir suyunu sıkacağım şunun. Valla suyunu sıkınca bildiğiniz arkadaşlar şey gibi Slime. oluyor slime. Ama böyle şeffaf slime bir de. Ama böyle Evet, şöyle gösterelim size slime'ı. Böyle değişik bir şey oldu. açacağım. Yağmur koy içine bir daha. Açılmaz değil mi bu? Henüz açılmaz. Azıcık açılıyor. Neyse arkadaşlar